Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Böyle bir masa görmediniz daha önce değil mi? Böyle bir tane kutuyu almış adam gelmiş elinde bir şey. Bilgisayar yok falan. Şimdi farklı bir sunum olacak birazdan. Bir yukarı koşacağım, geri geleceğim falan. Teknik yeterlilikler noktasında. Şimdi önce kendimden bahsedeyim. Ne anlatacağız ondan sonra da ondan bahsedeceğim. İsmim İlke Ulaş Kuvanç. En temel kendimi sosyolog ve müzisyen, sosyolog ve besteci olarak tanımlıyorum. Yani sosyoloji okudum, sosyoloji master'ı yaptım, sosyoloji doktorası yaptım. Master ve doktora müzik sosyolojisi üzerine odaklanarak çalıştım. Çünkü 30 seneye yakın süredir de müzik yapıyorum. Bu 30 senenin de belki 25 senesi falan da bilgisayar teknolojisiyle müzik yapmak üzerine çalışılmış bir süre. Onun dışında enstrümanist olarak da müzisyenlik yaptım. O da yaptığım şeylerden biri. Yurt içinde, yurt dışında hem kendi gruplarımla hem de bir dönem Cem Adrian'la onunla birlikte çeşitli konserler verdik Türkiye'nin her yerinde. Çeşitli devlet kurumlarında kültür sanat danışmanlığı yaptım, sosyolog olarak danışmanlık yaptım. Dediğim gibi müzik sosyolojisi üzerine işte 2 tane tez çalışması, biri master, biri doktora olmak üzere. Bir tanesi küreselleşme ve dünya müziği ile alakalı, bir tanesi oryantalizm ve Türk müziği ile ilgili. Aslında çalışacağımız bütün, üzerine konuşacağımız teorik konuların felsefi temellerini anlamak noktasında önemli 2 alandan bahsediyoruz. Ama asıl bugün konuşacağımız şey hem yazılımsal anlamda da çok paralellik arz ettiği için önemli, hem de asıl benim başat işim olduğu için çizgi film, görüntü üzerine ses efekti yapmak, görüntü üzerindeki ses nedir? Yani ses prodüksiyonu bütün olarak nedir? Seslendirmesi, dublajı, ikisini ayırarak söylemek lazım. Müziği ve ses efektinin üretimi ve en sonda da bir ürün haline gelişi noktasında onu konuşacağız. Diziler, bilgisayar oyunları, reel çekimli olanlar veya yapay üretilmiş olanlar, animasyon gibi işte bilgisayar oyunları gibi. Onların tamamında bir ses dünyası var. Ses dünyası insanın algısı noktasında birçok uyarandan çok daha büyük etkilere sahip bir dünya. Bunu en basit şöyle tanımlıyorum. Aslında müzik noktasına geldiğimizde bu örneği veririm genelde ama başlangıçta şimdi vermekte bir sakınca yok. Bir korku filmi izlediğinizi düşünün. Korku filmindeki sesleri bir hayal edin. Korku filmi sahnesi şöyle bir şey varsayalım. Bir adam bir koridorda yürüyor. Koridorun ucunda bir kapı var. Ve o kapıdan sonra bir şey olacak hissi. Bunu 2 şey veriyor. Bir tanesi oradaki oyuncunun oyunculuğundaki başarı. Ve bu ikincisine göre aslında çok daha zayıf bir etki. İkincisi asıl oradaki hissiyatı veriyor. Müzik. O sahnede, herhangi bir korku filmindeki o sahnedeki müziği oradan alalım. Yerine çok eğlenceli, pozitif müzik koyalım. O film bir anda komedi filmine dönebilir. Müzik katmanı, tek başına baktığımızda şöyle bir şey var burada. Bu da müzik katmanı. Şimdi bunun aynısı çizgi filmin bütün alanlarında söz konusu. Şu gördüklerinizin, küçük küçük parça parça gördüklerinizin hepsinin bir anlamı var. Animasyon işinde bizim yaptığımız iş az önce dediğim gibi senaryonun gelmesi, o senaryo üzerine seslendirmecinin girip hiçbir görüntü görmeden tamamen o ortamı, dünyayı hayal ederek bir oyunculuk sergilemesi üzerine kurulu. Burada seslendirme yönetmenliği kavramı devreye giriyor. Nacizane yaptığım işlerden biri o, bu bahsettiğimiz yapımlarda. Seslendirme yönetmenliği nedir? Bu da bir parantez, bu konuyla alakalı bilgi olarak aktarmış olayım. O seslendirmeyi yapmak üzere stüdyoya gelen oyuncunun senaryo üzerindeki dünyaya ve olaya uygun şekilde davranmasını sağlayan kişi seslendirme yönetmeni. Sağlamakla yükümlü kişi değil.
Şimdi bundan sonra bir örnek daha göstereceğim. Ona geçmeden ufak şeyi söyleyeyim. Şimdi bu yöntem, evet, animasyon, işte mobil oyun, bilgisayar oyunu gibi durumlarda uygulanıyor. Yani gerçek bir karakterin olmadığı, reel bir çekimin olmadığı durumlarda uygulanıyor. Ama bu aynı yöntem reel çekimli filmlerde de uygulanıyor. Yani izlediğimiz mesela işte birçok filmi düşünün. Yani Amerikan yapımları hep örnek olarak geliyor akla. Neden? Çünkü teknolojiyi çok verimli kullandıkları için. Orada da mesela şimdi bir sahne izliyorsunuz. Şimdi öyle bir örnek var. Bir action filminin actionlı bir sahnesi. İşte adamlar koşuyor, atlıyor, zıplıyor mesela ve adamların sesini, konuşmasını falan biz çok net duyuyoruz. Oradaki ses kayıt biçimi o adamlar o hareketi yaparken gerçekleşen ses kaydı değil. Bu zaten mümkün değil bunun bu şekilde kaliteli kaydedilmesi. Ses efekti nasıl üretiliyor? Foley diye bir yöntem var. İşte 1920'lerde bir Jack Foley isminde bir adam diyor ki biz bunu ortam sesiyle kaydetmeyelim. İşte kapı açıyorsa falan. Daha kaliteli, daha temiz bir şekilde nasıl yaparız? Onu sonradan kaydedelim. Akan görüntü üzerine tabii başlıyor bu iş önce. Yani filmi şu Wolverine'in yaptığı gibi akan görüntü üzerine sanki bir dublaj yaparmışçasına ses efektleri de en başta sıfırdan öyle yapılmaya başlanıyor. Eş zamanlı olarak yani hatta şeylerle birlikte, dublajcılarla birlikte. Herkes bir stüdyoya giriyor. Bir grup efektçi var, bir grup dublajcı var. Görüntü akarken dublajcılar mikrofonun başında işte 5 kişi çevresinde dizilmiş oluyor. Kendi sırası gelince o onu okuyor. Bakın buradaki mevzu kendi filmlerinin dublajını yapmak üzerine bahsediyorum. Hani İngilizceden Türkçe'ye çevirmek gibi değil. Şu Wolverine'in yaptığı gibi yani. Tepe mikrofonuyla alınmış veya sessiz sinema döneminde sonradan seslendirilen filmler var. Onlar için de mikrofonla alınmamış, ağza oturtulacak şekilde kendi karakterini seslendirmesi gibi. Mikrofonun çevresinde işte kaç karakter varsa onlar çevresinde diziliyor, ellerinde senaryolar. İçeriden kayıt dendiği zaman görüntü akmaya başlıyor ve onlar sırası geldiği zaman konuşuyor. Başka bir mikrofonun başında da işte o Foley yöntemini uygulayan efektçiler var. Onların da çeşitli aparatları var. Birazdan gelişmiş versiyonun örneklerini göreceğiz. İşte mesela çalı sesi çıkması lazım. Orada hazırda çalı var. Adam hemen mikrofonun başında çalı sesi çıkartıyor. Ciddi şeyleri çıkmıştı yani. Üzerine makaleler falan yazılmıştı. Bu ses efektleri nasıl yapıldı falan filan diye ciddi bir olay yaratmıştı. Çünkü burada çok fantastik canlılar var ve sesini bilmediğimiz canlılar. Yani genetik özelliklerini biliyoruz. Dinozorlardan bahsediyorum Jurassic Park'taki. Genetik özellikleri biliniyor ama bunlar acaba nasıl ses çıkarıyor diye bu sonuçta bir sanatçının hayal dünyasıyla ilgili bir durum. O zaman ciddi bir efekt yapan kişiler ciddi mixler yapmışlardı. Yani o zaman da takip etmiştim. Şimdi tekrar bilgileri tazelemek için de baktım. Bir sürü farklı hayvandan sesler alıp onlardan bir karışım oluşturmuşlardı. Finaldeki sesi koyduk. En sonunda da mix ve mastering dediğimiz aşama var. Onlar da işin daha çok ses mühendisliği kısmı. Bu gördüğümüz katmanların tamamını sizin izlediğiniz haline getirecek, dengeli bir pozisyona getiren kısım. İlk aşaması mix, efektlerinin verildiği. İşte mesela şu an konuşurken yankı duyuyorum mesela ben. Kendi sesimi yankılı duyuyorum. Böyle bir ortamda benim sesim yankılı çıkmalı. Demek ki böyle bir yapımda seslendiren kişi, daha doğrusu oyuncu, o anki aktör sahnede böyle bir sunum yapıyorsa demek ki böyle bir ekoya ihtiyacı var. İşte mix aşamasında bu efektler veriliyor. Bu sese bu efekt veriliyor. İşte eko yoksa başka bir şey. Equalizer denen şey yapılıyor. Bütün frekans ayarları yapılıyor. En sonunda da mastering denen aşama. Bu bütün kanalların birleştirildikten sonra bütün farklı karakterdeki ses sistemlerinde kaliteli duyulmasını, yani televizyonda dinlediğinizde de iyi duymanızı, sinema gibi bir ortamda dinlediğinizde de iyi duymanızı, telefon kulaklığıyla dinlediğinizde de iyi duymanızı sağlayacak aşama ki bu bütün müzik yapımlarında falan da uygulanan bir aşamadır. Mastering aşaması. Biten iş üzerinde ses mühendisliği anlamında frekans ayarlamaları yapılır ve sizin izleyeceğiniz hale gelir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun.